Тызепсэлъэтэр Нурэ Нэпсэу, Кфар-Камэм и Хасэм культурэм ипакӏэ тхьаматэу дэсэр ары уипчыхьашъо. Тхьэм шӏу елъэгъу. Мырары тигу хахъо бзылъфыгъэми тхьамадэ ӏофхэр зэхахьэмэ хасэмэ, ори ахэмэ пэрытэу ащыщ, ятӏонэрэ фестиваль мыщ Зэофэ, тушытыгъ мыгъэ зэпфэнэ фестивалыр. Дэгъу, тигуапэ Кавказым къикӏи къэтщагъэх. Мары зэхэхьагъэх, тэлъэгъу, дахэ. Тигуап, тичылэ мэшӏуге щыхъумэ къэсы зэхахьэхэр. Ары. Тыдэ кӏуагъэми ныр нэт, мырары ӏофым ухэтми сабыери къыздэпхьыгъэу сэлъэгъу. Ар ӏашӏэхэп. Ай, къэдгъэзэжьыгъакӏэу тэфа фестивалым. Ар титӏори зэдэтэхьы, дэгъоу еманэу макӏо. Тхьэм уфэдэ бэу къытет, джащтэу ибгъэхъу, Тхьэм иӏомэ къэкӏорэгъэми афэдэ тэбгъэлъэгъун. Тхьэм иӏомэ, джащтыгэ нахь тхъагъоу, нахь дэгъоу тшӏы зэптын илъэсы къэсы. Тхьауегъэпсэу, Нурэ. Опсэужь. Мырары зепсалъэрэ Шэукъи Бжъэдыгъу, мырары Къэбэртэе Малхъу чылэм дэсмэ ащыщ. Шэукъи уипчыхьашъо. Тхьэм шӏу елъэгъу. Тащтэу мыщ къэшъугупшысэгъ ансамбль мощтэу сабыйхэр хэтэу къежъугъэблэгъэнэу фестивалым? Къызэрэдгупшысыгъэр адыгэхэр дунаим итэкъуахьыгъэу тэт, хэгъэгу пчъагъэмэ ярисых. Адыгэу щыӏэхэр тэдэ щыӏэми зэӏудгъакӏэхэу, зэрэдгъэгъотхэу, орэдми, къашъоми щыӏэ купым фэшӏкӏэ зэӏудгъакӏэхэу, зэрэдгъэшӏэнхэм фэшӏкӏэ зэрэӏукӏэнхэу я дэхагъ, адыгэ хабзэм идэхагъ ялъэгъу, адыгэ хабзэм имыстхэр зэрамыгъэкӏодыгъэхэр, адыгэ бзэгур зэрамыкӏодыгъэр ядгъэлъэгъу, ежьырхэри тыкъалъэгъу, тэри тлъэгъухэу зэрэшӏэнхэм фэшӏкӏэ тегупшысэ. Илъэсих мэхъуи, илъэс къэсы Адыгеи хъун, Къэбэртаи хъун къетэгъэблагъэх Израилым. Израилым къедгъэблагъэхэрэр орэдаӏохэр, къэшъуакӏохэмрэ къетэгъэблагъи фестиваль илъэс къэсы тэшӏы. Ащ мэхьанэ бэу иӏ уегупшысэу щытмэ, тапэкӏэ кӏэлэцӏыкӏоу зэдгъэшӏагъэу, зэблагъэу зэфэхъухэу, зэнэӏуасэ зэфэхъугъэхэр неущ, неущмыщ тшӏэрэп сэ къэсӏонэу, ау къэзэрэщэнкӏи мэхъу, унагъо яшӏынкӏи мэхъу, тилъыр зэтхъоигъэу мэхъу тилъыр. Сэ сызэрэтӏошъурэмкӏэ дахэ, дэгъу, ащтэу идгъэхъунэу сэгугъэ. Мыщ ӏэшӏэхэп, унагъо къибнэмэ, удэу кӏо чыжьэу, Къэбэртае чыжьэ, ахъщэ тефэ, тикит пщэфыт, къебгъэблэгъэт, цӏыфмэ аӏукӏэт. Ар ӏоф бэдэдэ пылъ, ащ пылэжьыхьанэуи макӏэп къэбгъотыныр, ау уигу къыдэкӏэу зэрапшӏэрэр тэшӏэ. Ащ шъхьэгъусэу къыуигъусэ сабый уиӏэхэмэ, ахэри къыбдеӏэхэу тафэд къызэреплъыхэрэ. Ау зэрэпшӏошӏырэм фэдэу щытэп, непэ дунаир нахь ӏэшӏэхэу хъугъ. Нахь ӏэшӏэхэу зэрэхъугъэр интернет щыӏ, унэм узэрисэу удэгущыӏэн олъэкӏы, Адыгеим исми, Къэбэртаем исми, Америкэм исми, Нью-Джерси дэсхэми уадэгущыӏэныр ӏэшӏэхэу хъугъ. Гъогури щыдрэ махъчэрэкӏэ цӏыфхэр зэрекӏожьхэрэп. Узэкӏон пӏомэ самолетхэр щыӏэх, самолетхэри ӏэшӏэхэу хъугъ. Тхьэм иӏомэ нахь ӏэшӏэхэу рэхъу зэптын тиӏофыр. Тэ тицӏыкӏугъэм егъашӏэм Адыгей, Къэбэртэй хэку яӏэу зэхэтхыщтыгъ, ау хэку тлъэгъужьынкӏи хэку тыкӏоу тыкъэкӏожьэу тишъхьэ къиубытыщтыгъэп. Пкӏыхьым фэдэу ар тятэ тянэмэ къытаӏощтыгъ. Хэку тиӏ, мыдрэ тиӏ, удрэ тиӏ. Тиӏэуи тшӏыщтыгъэп, тлъэгъунэуи тыгугъущтыгъэп. Афэшӏкӏэ дунаир ыпэ макӏо, дунаир ыпэ лъэкӏуатэ. Афэшӏкӏэ нахь гъэшӏэгъонхэр хъугъэкӏи шъумыгъэшӏагъу. Тхьэм укъытфемыхъум, уиныбжькӏэ хьауешӏ, уегъатхъ, тхьауегъэпсэу. Опсэужь ори. Игмырар зепсалъэрэр Юсыф Хьахъу ансамбль Типсэм идиректорэу а зэрэзефэрэмэ ащыщ упчӏашъо. Тхьэм шӏу елъэгъу. Мыщ шъо зэрашъуфэрэр шъо шъуишъхьафитыныгъэкӏэ шъуиуахътэ къэжъугъанэу шъуапэлэжьыхьэ ӏоф бэдэдэ пылъы. Мы фестивалым тащтэу зыфэшъухьазырэу шъуеплъэу щытыгъ. Илъэсиблы хъугъи тызэхэт кӏалэхэр, кӏалэхэр тӏэкӏу зэхъокӏых. Фестивалэ илъэсы къэсы тэшӏы Тхьэм иӏомэ къэкӏорэгъэми тшӏэн. Тэ тызигъакӏорэ кӏалэхэр ары, кӏалэхэр ары шӏух шӏух тэгукӏэхэрэр. Кӏалэмэ яфэшӏкӏэ тымышӏэн дунаим тэтэп. Кӏалэхэр ары тигугъэр. Мыр типсэр профессионалмэ афэдэу къэхъуиублагъ, нэмыкӏ къэралыгъохэмрэ акӏо, рэкӏуагъэх Прагем, етӏанэм кӏуагъэх Венгрие къызэрагъэлъэгъунэу. Ахэр шыт къызикӏырэт лъэу мыхэр къэзыгъэлъагъорэ профессионалэу. Къэзыгъэлъагъорэр къытаджэхи тэкӏо, фестивальхэр щыӏэх тэдэги, тэдэги дунаем. Праги тыкӏогъагъ илъэситӏу ипэкӏэ, мыгъэ тыкӏогъагъ Хунгарием. Хунгарием шӏу кӏалэхэр мэтхъэжьыгъэх, кӏалэхэр яӏэр къагъэлъэгъуагъ, кӏалэхэр ягу, ягу илъэр къагъэлъэгъуагъ. Мыщыблэкӏэ тхьамафэр ары ар тышӏагъэр, мари могэ фестиваль дахэр рэхъу. Тхьэм иӏомэ, Тхьэм иӏомэ къэкӏорэгъэм зэтэгъафэ Нэмсэм, Нэмсэм тыкӏонэу тадэгущыӏэу тыублагъ. Ары Тхьэм иӏомэ дэхэ дахэу ащ тынэсыни, тиӏофи тшӏэн, дахэу тыкъэкӏожьын. Мыхэмэ хэкужъым къикӏэу Къэбэртаем Налчикым дэсэу Рустам Апшъэ къешъугъэжьа къешъугъэблагъи шъогъэлажьэ, ащ тащ фэдизэу кӏалэмэ яшӏэрэм хигъэхъуагъ. Кӏалэхэр игъэузэнкӏыгъэх, кӏалэхэр зэригъэфагъэх, кӏалэхэр ипкъы къыригъэуцуагъэх. Рустами иӏоф бэкӏае къыпыкӏыгъ, тэ типакӏэкӏэ тхьапэхэр къытамытыхэу, хьау тызауи зытымыгъэзэщэу Рустам къэтщэжьыгъ. Ары Тхьэм иӏомэ, нахь букӏэу хигъэхъон, гуджыкӏыхэри ышӏыных. Ары. Тхьэм иӏомэ, илъэс бэрэ дэхьи, джащтэу ижъугъэкъоу, шъузанкӏэу шъузэпымыутэу ижъугъэкъон тхьашъуегъэпсэу. Опсэу ори кӏуачӏэ къыздитырэ кӏалэхэр ары, типшъашъэхэр ары, Тхьэм иӏомэ ижъырхэр емызэщымэ тезэщтэп тэ. Тхьауегъэпсэу. Упсэу. Мыс мыр ары тызепсалъэрэр Башол Дуняй. Мыр тырку къэларым къикӏыгъэу адыгэхэмэ къашӏэхэу Тыркум исхэмэ, ахэмэ къыраӏуагъ адыгэ чылэхэу Израиль исхэмэ урагъэблэгъэн. Ащ къикӏоти тичылэм къеблэгъагъэу дэс. Мыр ары инглиз бзэкӏэ тепсэлъэн. Now we are talking to Bashol Dunyay. Good Башол evening to you. Дуняй Тыркум evening. къикӏыгъэу тыдэгущыӏэ. Dunyay is a guest in Kfar Kama. О хьакӏэу By Кфар Камэм къеблэгъагъ. origin and root is a Turkish Тыркур арэу citizen. къызщыхъугъэ. And somehow he is close to the Circassian native in Адыгэхэу Turkey. Тыркум исхэ And what brought you to уинэӏуасэ Israel, хъущтых. to the Circassian community? Сыд къызикӏыгъэ Израилэу къэкӏонэу? Well, the first time I arrived to Israel, I heard about Япэу Kfar Израилым Kama, so I сыкъызэкӏом just Кфар I Камэ just wanted зыхэта to come here and къэсшӏагъ. see here. And Апэ when I дэдэу ары first saw this сыкъэкӏони place, I fell in love, so I зэзгъэлъэгъутыгъэри decided to stay here as зэзгъэшӏэтыгъэ. long as I want. Зэсэлъэгъуми We сыкъыдэнэу noticed сыфэягъ. that you are get very relationship with some Нэӏуасэ natives in бэдэдэу Kfar Kama while they are мычылэм дэсхэмэ at the mother tongue уафэхъуау, Turkish етӏанэм speaker. How do you communicate or how do you find them? бзэги Well, тыркубзэ яшӏэу well, some of them анэӏуасэхэмэ. have migrated to Turkey before, Ахэр сэ before they settled сыкъэмыкӏуагъэу here. дэхьэ So some of them Тыркумгэ came to Turkey in сыкъапсэлъагъ. 50s and 60s, as far as I remember, and Тыркухэм returned back to here. So they speak ухэслъэгъу Turkish very хъущтыгъ. fluently. Тыркубзэ So, дэгъусэ so I just, I арарти just with a chance met with them нахь and ашӏэхухэмэ started to communicate саӏукӏи in Turkish, and they also сыкъыхьанэ started to teach me хасэм some нахь ашӏэху Adigabze. яшӏыгъ. I really wish to learn Сэ Adigabze, though Тхьэм it's иӏомэ really hard. адыгабзэ зэзгъэшӏэн You should сапсэлъэнэу be сфащыгу. feel very lucky that you got opportunity Насыпышхоу to take a part узэплъыжьы in the хъун Circassian мыщ festival. къеблэгъагъэу адыгэ And фестивали плъэгъунэу. how do you think that at the future it will be Тапэкӏэ possible that you'll have Тыркумги kind of адыгэ festival, фестивалхэр Circassian мыщ festival фэдэу at Turkey? яшӏынгэ. I really wish so because we have a Тхьэм really жиӏэмэ, large афэдэ millions горэ of Circassian тшӏын, people in миллион Turkey адыгэ and they've пчъагъэ got ис lots of Тыркум, opportunities, ахэри especially they тхъэщтых live мы фэдэ concentrated in some хашӏхэмэ. regions such as Kayseri and Balıkesir. I really wish all Circassians in the world will Сэри communicate and адыгэу make such дунаим common хэт купэ festivals гъусэ everywhere in the зэфэхъуни, world. зэблагъэу хъуни, You know, if you were a зэгъусэнхэм. single, I would say that you stay a lot here and you may fall in love with one Укъэмыщагъмэ, of the male, адыгэ female. горэм But somehow I find упэнэсыхьэгъусэнэу, out ау you also brought your ушъхьагъусэ wife къыздэпщагъ. to show her the Мы reality чылэр of Circassian ебгъэлъэгъунэу in хэтмэ афэдэу чылэ Israel. дахэ. How she find this village? Well, she loves this village so much. Зышӏу She, just мы like me, when she чылэ saw, first saw the къызхэхьагъэ village, she also ишӏулъэгъоу fell in сыфэдэ love. So къабзэу we ари decided to settle игу here if we рихьагъ, find the possibility. мыщ And we wish to be a дэхагъи part of the Circassian зышӏу community. мы хасэм Do you believe хагъэсынмэ that at хэсын. the future he will return back again and again to be at Kfar Kama and Тапэкӏэ мы Rehania Кфар Камэм and to къэбгъэзэжьыни stay as Рехьаниеми a member in the зэбгъэлъэгъунхи Circassian мы Society of хасэм Israel. ухэсынэу Of огупшыса. course, I really wish to do so. Even if someday if Тхьэм I return къысфидэмэ, back to Turkey къысфикӏмэ, or some ар other country, сипчыхьэшхэ, believe me адыгэмэ that сарыусэу every year, сахэсынэу without exception, садыщыӏэна. we'll come here and visit all of you again. And if I were asked from you to describe Circassian people in one Адыгэ sentence, гущыӏэ, адыгэ зысӏорэм Purity. зы псалъэкӏэ Purity from the heart. къэбзэдгъэ, Thank you very гум much. къикӏэу Thank you къэбзэныгъэ very much. ары адыгэмэ.